kawah. Nah ini namanya kawah guys. Nah jadi mungkin ada yang bertanya nih, depannya bagus. Nah ini tanah. Jadi sebelum kita kan pakai kayu bakar. Jadi sebelum kita pakai ini kuali, kita harus gosokin tanah. Jadi ketika dibakar itu udah gosong, udah hitam, gratisin tanah. Jadi pas cuci dia kembali lagi kinclong seperti semula. Nah itu trik. Bagi yang belum tahu mungkin pas hajatan sedekah. Nah itu caranya guys, supaya kuali tidak gosong. Ini kebetulan kuali PKK desa saya pinjam tadi kemarin. Wah ini kuali hitam, wih. Ini semuanya minyak, minum, kerupuk, ya. Tangkap. Nah ini daun pisang.